magsasama sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RPN. Ako'y makilala, sikat sa buong banla. Ang ibang karangalan, sa lahat bahagi ka. Ngayon ka nakita, hinubog ng lumipas. At bawat ngayon at bukas, nakabuking hanggang wakas. Salamat, salamat, salamat sa pagkakataon na makapiling, makabalikan, maging bahagi ng mundo. Salamat, salamat, taus-pusong pasasalamat. Salamat, salamat, salamat sa RPN. Salamat, salamat, hindi malilimutan ating pinagdaanan, ating pinagsamahan. Sa hirap at unawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RPN. RPN Provincial Stations, DZBS Baguio, DYKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DZKI Iriga, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadian, DXKT Davao, at DZRL Bata. RPN Provincial Stations. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudgunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuaan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohuan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. RPN, DZKI, miyembro sa KBP, Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Oras po niya to mga tugang sa mga oras na ini, 4 minutos, makaagi na po ang alas 5 nin pagkahapon. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Ang oras na ini, dara po sa Indukan Losenya Electrical Supply para po sa madikalidad na electrical product. Day po kalingawan, Losenya Electrical Supply. Losenya Electrical Supply, madaling makukuha, aranisan na sa Barangay Holcan, San Francisco, Iriga City. Owned and managed by Engineer Meneleo Losenya. Time check,
hatod sa Indocan Casoreco 3 sa paagi ni Engineer Wilfredo Buxit, General Manager. Ang Radyo Ronda Iriga DZKI nakikisumaro sa Tinagbang Festival 2023 bilang pasasalamat sa mga biyayang nakamtan. Uya ang mga individual, grupo, kaibahan ang mga sponsor sa gigibuhon na radio coverage. Yolanda M. De Lima, Secretary to the Sangguniang Panglungsod, Iriga City. Jesseline Mierva Regalado, San Diego, California, USA. Hillside Construction Supply Incorporated, San Miguel, Iriga City. Owned and managed by Mr. Froilan Abonite and Family. Bicolandia Glass and Aluminum Supply, San Miguel, Iriga City. Owned and managed by Mr. Arnel Tan and Mrs. Helen Tan. Mrs. Nancy Robles Oxiano, Local Civil Registrar, Iriga City. Zion Hotel and Reception Hall, care of Honorable Belnan Dade Robles Moralio, San Isidro, Iriga City. Mrs. Dorothy Ibarreta Amansi, Office Congresswoman Rachel Singson, House of Representative, Quezon City. Honorable Marivic Dumagsang and Family, ABC President, Nabwa, Camarines Sur. Honorable Ami Olaya and Family, Punong Barangay, San Juan, Iriga City. Engineer Josephine S. Jacob, Municipal Assessor, LGU Nabwa, Camarines Sur. Honorable Edsel Dimewat and Family, Vice Mayor, Iriga City. Honorable Billy Buki, Top-Notcher Councilor, Bato, Camarines Sur. Honorable Vic Ramos and Family, Vice Mayor, Bato, Camarines Sur. Rinconada Memorial Park, located at Dolorosa, Nabwa, Camarines Sur. Finite Marketing, owned and managed by Mr. and Mrs. Don Cularina and Family, located at San Francisco, Iriga City. Buot manyamong pasalamatan ang mga major sponsors. Iriga Metal Forming Incorporated, Highway 1, San Jose, Iriga City. Telephone number 054-299-8595. Owned and managed by Edwin Tantiado. New Villanueva Tanchuling Hospital, owned and managed by Dr. Ray Tanchuling and Dr. Corazon V. Tanchuling and Dr. Ray Francis V. Tanchuling. Hospital Administrator, located at Highway 1, San Jose, Iriga City. EA Easy Construction and Supply, Easy Savers Mart, Andalis Fuel Shop, Andalis Enterprises, owned and managed by the Andalis Siblings, San Agustin, Iriga City. Sa Indopuga Boss, Dios Mabalos. Para sa bado nagka-bloom sa hamot, pruwara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat-On, bamong gumagabloom. Charm Fat-On, damit ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fat-On, bamong gumagabloom. Charm Fat-On, damit ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO Certified World-Class Quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayin pa sa kamay. Puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, manikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Laban ng pati virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo.
pamilya protektado. Shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-Smart Dishwashing Paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 Dishwashing Paste. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax, Wax. Kita na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ang tubig, balikin taban sa loob. Star Wax, Star Wax, Wax. Kita na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing, para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Pagurulayan ta banwaan. Arol daw. Digdi sa RPN DZKI 1332. Radyo Ronda Iriga. Hapon na naman banwaan. Kaya mga karonda, madya na. Pagurulayan ta ang mga natatada pang bareta ni Naldaw. Mga pangyayari na relevante sa arinman na parte kan sa tuong kinamumugtakan. Pag-urulayan ta, banwaan. Pag-urulayan ta, banwaan. Arol daw, digdi sa RPN DZKI 1332. Radyo Ronda Iriga. Pag-urulayan ta, banwaan. Bahay ng mga tugang Diyos pa rin na pagkahapon. Sa liwat, urulay kita sa mga issues, mga tugang sa likod kan mga bareta. Sa tuyang ririt sa saron, mga samno kan mga baretang nang iruluwasan ngunyan. Bahay ng mga tugang, siyempre, kaibanan ko sa tuyang nasa engineering. Yaon si Cha Buenaobra, yaon si James Oco. Asin si Chief Engineer Abilin Don Toralio. Yan man po dyan sa admin sa tuyang admin Miss Kyla Ray Angelica Ligacion, asin si SM Joey Lim. Dyan po sa Info Center, sa tuyang mga Angel de la Guardia. Yan man si Bert Cabrillas, asin si Jimmy Guanzon. Bueno, sa tuyang urulay-ulay ngunyan, nagraralangkawan ng mga tugang. Sabi kan, Philippine Amalgamated Supermarkets Association. Dainan ninda mapupugulan ang sadiri. Talagang kinakaipuhan na talaga. Takon daiming nga gigibuhon, kami man nga madidirutar. Ayan, arin dyan mga tugang. Tangon niya na panahon na ini, sinabi kan Philippine Amalgamated Association, mga magsadirikan mga supermarkets. Dahil minangaya kaya talagang i-hold pa ang presyo kan sa muyang mga paninda. Ninuli nga ito nag-intiro na nagmamarahalan ang mga byproducts digdiyo, pati mga tugang sa mga raw materials. Yan sa nangyan lata, ay grabe na ngayaan presyo ngunyan. Kaya ngaya, ang iba pa ngayang mga pangangaipo sa produksyon. Kaya man nga sa mga suppliers,
ipinagpapasa sa muya sa langkaw na presyo. Asin kan inot nga, nagigibo mi pang sawa taon ang pagpalangkaw sa samuya pinagtitienda mga pangangaipo, takwasa ngaya garo na susubsidize mi pa. Alagad ngon niya ngayon talagang daina, hansap na nga kami. Kaya sa mga masunod na aldaw mga tugang, an presyo kan mga dilata, presyo kan asukar, presyo kan iba pang mga barakalon na mababakal to sa mga supermarkets, talaga mga tugang na malangkaw ang presyo. Kaya magkuyan ng tanan ni, paghandaan tana, iakma tanan sa dirita sa mga mangyayari na paglangkaw sa presyo kan mga pangangaipuhan ta. Ang presyo kan lana, naglalangkaw pa. Nagbababa so takad kan lana, naglalangkaw sa presyo. An napunan sa nakaning sibuyas na ini mga tugang sa kaso bagas. Talagang abaan na entero ng derotado ang mga kababayan tayo sa tuyang mga Pilipino, mga tugang, halos dahil na makaagwanta. Sa mga bagay na ini mga tugang, kinakaipon talagang tius-tiusun ta. Tamayo man kita magigilibo. Yaon mga tugang ang pagsakripisyo, pagtios, alagad mga tugang anhapot no arin hanggang kita makakatios sa mga bagay na ini. Ang gobyerno halos mga tugang sabi ni BBM, hands up naman. Talagang wala tayong magagawa mga kababayan. Yan kasing anyang petrolyo, ang presyo niyan, hindi natin kayang kontrolin. Takwa sa mga tugang an Pilipinas mayo man mga tugang nin source kan petroleum products. Saro yan mga tugang sa pinagigikanan kan paglangkaw kan presyo kan sa tuyang mga prime commodities. Saro pa dinuganan pa itong gira sa Ukraine, kan sakyadahon man kan Russia ang estado kan Ukraine. Samantala mga tugang, naintirong butong man kang pangyayaring iyan, so presyo kan petrolyo, asin iba pa mga tugang ng mga byproducts, kita nga ni, nag-iimportar kita mga tugang nin wheat. Anong wheat? Itong trigo, dyan sa Ukraine mga tugang. O ano pang maimportar tao, di naghahanap si Pilipinas din iba pang maimportaran. Ta dyan sa Ukraine dyan mga tugang nakahiling ang Pilipinas katunin buro barato. O ngunya naglalastima kita duman sa mga halangkaw na presyo kan iba pang mga nasyon na igwanin trigo. O kaya nga nang tinapay ito nagpaparasaradit, mahal so mantika, mahal so asukar, mahal so gatas, mahal so libadura. O kaya mahiling nindo mga tugang ang 5 pesos na pandesal. Pag sa imong ginumok iyan, baga naman sa na piso, alagad, ang pagkadakula, garo piso, alagad ang presyo, 5 pesos. Ang hilingan na nindo yan. Pagka sa imong kinonsumo so 5 pesoson, hindi ako kung matitinga ka pa. Di ba? Kadakol na mga bagay-bagay mga tugang na talagang nagpapatios sa mga Pilipino alagad dain nakikwidaran kang gobyerno ngunyan. Inda ko kung papaano ini bubulungon kan Marcos administration. Pero ini man ng mga survey firm, lalo-lalo na mga tugang ining social weather station. Pag minsan, dahil kita naniniwala sa mga pinapaluwas na resultado kani sa survey, may mga pagtubod man ako na pagkaminsan tama man, pero kadakli mga tugang ang survey kan mga survey group na ini,
bloated na maray. Ha? Nahiling na ninda mga tugang na abaana ng ninglangkaw kan inflation rate sa nasyon, kaya nga nin nagraralangkawan ang mga presyo kan mga barakalon, pagkatapos mga tugang magpaluas nin anunsyo ang social weather station, base da duman sa ginibo nindang survey, latest survey da ninda ini, nagsasabi mga tugang na 49% kan mga Pinoy nagtutubod na marahay pa ang buhay. Marahay pa. Maada-adilan to padaan sa indang pamumuhay antes matapos ang 2023. Sa sarong banda mga tugang, nauugmaman ako kani. Tano, kung baga tunay iyan. Pero daingani sa kabangakan mga Pinoy mga tugang ang nagsasabi marahay pa. Ang kadakli, ay da na ngaya. Iyon na ngaya yan. Ha? 51% kan mga Pinoy negatibo ang sendang paghiling sa kalidad kang pamumuhay digdi sa Pilipinas. Mantang 49% sa na mga tugang sabi kan social weather station nagtutubod na mararahay pa ang sendang pamumuhay antes matapos ang 2023. Garo niya ako ini panluloko man ano. Garo, dahil mo matubudan. Taano mga tugang? Ninulit, saan ka makakakua? Saan ka maapuhap kan rason? Na bulan-bulan na sa na mga tugang nga ginibukan sa tuyang kagurangnan. Ang Pilipinas man, nagpaparalangkaw ang inflation rate. Ha? Iyo yan mga tugang ang katotohanan. Saan ka makakakuha ka nagsasabing positibo ang buhay sa Pilipinas na bulan-bulan na sana halos dahil mo na maagwanta dinadatugan pa mga tugang ang cost of living digdi sa Pilipinas nagsakit na. Bulan-bulan naglalangkaw ang presyo kan mga prime commodities. Naglalangkaw man kasabay dyan ang inflation rate. Kan September 2022 mga tugang. So inflation rate kan Pilipinas 6.9%. Uminabot sa bulan kan Oktubre 7.7%. Abaan na lang kaw na. Ha? And then mga tugang, pag-abot kan Nobyembre 2022, uminabot sa 8%. Oh, nakukuhanin doon sequence 6.9, 7.7 and then kan Nobyembre 8%. Puminakol ngunyan mga tugang naglaog ang Disyembre 2022. Imbis na magbaba, naglangkaw pa nin sarong level, sarong bahagdan. Naging 8.1%. Oh. Panahon na ini mga tugang kang baguhan administrasyon Marcos. Ano? Pagkatapos, luminaog sa 2023, Enero. 8.3. Lanang langkaw. Ang pinakahalangkaw mga tugang na inflation rate sa nasyon, 4 na dekada ang nakakaagi. Marangani kan kutaan na kan panahon ni Noynoy Aquino, nagbaba mga tugang sa inflation rate. So GDP kang Pilipinas naglangkaw. Ha? Pagkatapos mga tugang aram nindo kadto, sudagmang na pagkakautang na sa iyang minana, nagkakabarayadan. O ito nga ni mga tugang utang kan Marcos regime na utang sa Westinghouse sa pagpagibo kaya na Bataan nuclear plant na iyan, nabayaran durante kang panahon ni Noynoy Aquino. And then, uminabot sa parte mga tugang na naglaog na ang administrasyon ni Tatay Mong Digong na enterong rinaut sa diskarte. Sa balasubas mga tugang so pamumuno. Ay, abaan na tama.
pag minsan batas mga tugang linalapas, dahil nagrespeto sa batas. Pero mga akto kadto mga tugang na yaon sa Isus Marsi. Oh. Pagkatapos mga tugang raot sa sistema, naglaog naan COVID-19, mas lalo. Subinayaan katong utang kan Aquino administration 4 trillion plus. Luminaog so Digong administration natapos mga tugang nag-abot sa pira 12 trillion pesos ang binayaan na utang. Ang ngunyan mga tugang haros nangungutang na naman ang Marcos administration ta interong derotado ang kabanayaman kan Pilipinas. Di ba? Di ibali mga tugang magkautang-utang basta nahihiling kan Pilipino na ang inuutang napapakinabangan kan mga Pilipino. Pero kantong nangungutang sa kangon niya natambak kita sa utang pareho so kalidad kang pamumuhay kan mga Pilipino so mga mayaman niyo sila nagrarayaman. Mala tayong tirong patos-patos nin mga iskandalo. Lalo na itong parte ito kan papahalion na ang Duterte administration. Luminataw na sa mga korupsyon. Ha? Iba? But sabihon mga tugang, naggana lugod. O paglaog naman kaning bongbong administration, yan ang mga tugang. Sa laog ni 4 na dekada, iyo ini ang pinakalangkaw na inflation rate. 8.30 o 8.3. Wala kadtong enotman mga tugang kan mga huring parte kan Marcos administration kay to nag-abot sa 11 ngani. Kay itong panahon kay to ni Kahirake na Marcos Senior o kaya duman intirong suka sasabihon golden years. Kaya itong panahon kan Marcelo mga tugang intirong rata sa ekonomiya. O ngunyan karon na uulit na naman na yung nagtitimon ang aki. Ay ni man na SWS survey man na iti mga tugang sa man daw kinuakay ng SWS ang figure na ini. But sabihon mga tugang daw ninda na naglalangkaw ang inflation rate, nagrarahay ang buhay kan mga Pilipino. Dahil po naglalangkaw ang inflation rate, mas nadadagdagan ang datog sa taludtod kan mga Pilipino. Kaya garo pinagpapararanga-ranga sa nakita sa pagparapaluluwas man kayo ng mga salto na mga report, mga survey. Dahil ko maaraman kung saan ini kinukura. But sabihon mga tugang, mayo na nga ning upahutahot ang pagtaas kan presyo kan mga barakalon, presyo sa serbisyo, tapos sa survey kan SWS mga tugang, sinabi ka inyo na 49% kan mga Pilipino yaon positibo nagsasabing magiging marahayan sa endang buhay pagkatapos kan 2023. Magtubod daw kamo kaya mga tugang sakutik na naman ini yung survey na ini. Garupig paparaloko sa nakita kaya ning pasuro-surbing ini yung mga tugang na indako kung kamo nakamamati kamo kan pagrahay kan sendong buhay. Pero sa pagtubod ko mga tugang, imbis na nagsasabing nagrarahay, nagpaparababa ang kalidad kan pamumuhay kan mga Pilipino sa mga panahon na ini. Si Manding na Kalyusaryon, kaibahan sa Pagurulayan ta Banwaan. Okay, mabalik kita pagkatapos lang po kay niyong sa tuyang mga nakalinyadang hanap buhay. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS.
ang pukpok ko na maray, umiyak ngamin sabay-sabay. May na ng aming magugma, pagkatang sa pagurang nanta, yung naman pinapakita, iselebra, ariba-iriga. Kadto sa mga puunta, pagkaani nagtatagama, Agusina at Amira, pasalamat sa kaglalangta. Kaya mayang magdara kita, dumailunad sa pababa, patag ikarga sa kareta, iapak sa kagurang nanta. May ng aming magugma, pagkatang sa pagurang nanta, yung naman pinapakita, iselebra, ariba-iriga. May na mga taga-iraya, maging galing sa kataasan pa. Liwat na maptitipon kita, ipanago sa pagtinagba. Alukun sa kabukidan, kabitin subuta ag pilay. Di malingaw ko nag-iilang, iibata sa kaugmahan. May ng aming magugma, pagkatang sa pagurang nanta, yung naman pinapakita, iselebra, ariba-iriga. Kaaldunguan sa pagpumaw, pasalamat sa kagayunan, mga balaog kakinabang, at namanunta agbantayan. May ng aming matuma, pagkatang sa kagurang nanta, yung namang pinagpakita, celebrar, ariba-iriga. May ng aming matuma, pagkatang sa kagurang nanta, yung namang pinagpakita, celebrar, ariba-iriga. Celebrar, ariba-iriga. Celebrar, ariba-iriga. Para sa bado nagka-bloom sa hamot, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fatbon, bagong gumagabloom. Charm Fatbon, gamit kay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fatbon, bagong gumagabloom. Charm Fatbon, gamit kay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumi.
Singlit mancha, easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Labanan pati virus. I-shield mo. Shield That Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilya protektado. I-shield mo. Shield That Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy. Lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-Smart Dishwashing Paste, pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula, tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 Dishwashing Paste. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Wax. Kitang na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ang tubig, balikin taban sa loob. Star Wax, Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing. Para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Si Manding na Karyusaryon. Kaibahan sa Pagurulayan Ta Banwaan. Okay mga tugang, buwan na kitang bali 37 minutos makahalipas po ang alas 5 nin hapon. Kaibigan, kami po ay pakinggan. Gusto kong paabutan nin sarong happy listening, maugmang paghinanyog kay Ma'am Tonet Baldos dyan po sa Laguna. Kumusta na po ma'am? Asin sa tuyang amigo na si Greg Anyo dyan po sa may parting iyan kan Pili Camarinesor. Kumusta ko ang buhay ugang? Okay mga tugang, uyapan saro, nakapalpakan. Aram nindo mga tugang, kan mga nakaaging aldaw, nagluwas sa mga bare-bareta na halos surusimana na sana. May nakukumpiskar ang Department of Agriculture as in ining Bureau of Customs nin mga agricultural products, in particular mga sibuyas na pinag-i-smuggle pasiring digdi sa Pilipinas. Dahil man pigasabi kung saan sa point of origin. Pero aram taman sana, maski dahil sabihon, halian sa China. Iya baga. Kadakol mga tugang tambak na container na mga agri-products. Pero mas kadakol sa mga sibuyas. Aram baga nindo, na kan mga nakaaging aldaw, nakabot ka ni sa 700 mga tugang durante kan Christmas season. Nakabot sa 700 per kilo kan sibuyas. Kainurag-uragan man na palusot kan mga illegalista na mga pagsamantala
na mga buhaya, na mga smuggler, o sinamantalang laog sa ng laog sukuyan, mga kumpiskar na mga pagkumpiskar mga sibuyas, pirang porsyento sa naan na kumpiskar kan customs. Takadaklid akan to pinapalusot. Karibay kan indako kung gurano an put. Siyempre may put man kamo. Sabi kan inot kadto so pastillas. Pagkat put mo na tapos pastillas. Pagkatapos yan pala na sarong pastillas mga tugang, milyon ang pinag-uulayan. Yan siguro bako kitang konstruktibong maray sa bagay na yan. Tamayo man kita duman. Pero taigwa nagkakarolusot, mas dakol pa so nakakalusot kaysa sa nakukumpiskar. Yan mga tugang mahiwa ka dyan para mas nang may maibiklad sa media, nganing maibuyagyag sa mga Pilipino na naghihiro sinda, alagad mas dakol ang pinapalusot kaysa sa nakukumpiskar. O ini porsentahe sa mga tugang kan mga kurumpiskar na mga smuggled na produkto, partikularmente sibuyas. O di nagkatarambak duman mga tugang sa yard kan customs. O ngunyan, malata nakabot nga ni sa atensyon ni Presidente Bobong Marcos, nakapalpakan na yan. Kaya medyo garo naghinay-hinay. Yan na sa termino, naghinay-hinay o nag-slow down so aktibidad. Pati sa mga opisyalis kang customs, kakuntsabo ini yung mga taga-DA na ini, medyo luway-luway nga kita at nakabot na duman kay Bobong Marcos. Di ba? Pero mga tugang kadakol na kan na ipalusot. Kadakol na. Dahil nga ni tersyo, dahil nga ni siguro kwarto, kung porsentahe mga tugang pag-uurulayan, dahil nga ni kwarto, nakumpiskar kan custom. So kadakli 3/4 mga tugang na ipalusot, na ipaluwas, na ipabakal sa merkado. Pero alagad mga tugang abaan na sa presyo nag-abot sa 700 pesos per kilo kan sibuyas durante kang Kapaskuhan. O ngunyan mga tugang, so mga nagkakurumpiskar kan customs, imbes na ipanauna sana sa satuyang mga nagtitirios na namamanuaan, tanganing pakinabangan man lamang, magpasalamat man lamang sa inda. Imbis na ipanao sa mga agri-products na nagkakurumpiskar, kinababalian na kan sibuyas na iyan, ipinagtalbong sana sa daga mga tuga. Itinalbong sana. So, tuloy-tuloy lada mga tugang na mga agricultural products. Itinalbong kani mga taga-Department of Agriculture, as in mga taga-customs, ang mga tinulada mga tugang na kumpiskado na mga sibuyas, as in iba pa mga agricultural products. Sayang. Di ba? Itinalbong. Ang sabi kan mga taga-DA, mga tugang, ang rason kan mga taga-Department of Agriculture, as in ining customs, ini kaya nga mga agricultural products na ini, dahil na-examine. Dahil nga na-examine kung magiging ligtas ini sa salud kan mga makakan ka ini. Tadai nga ini na tauan nin, magkakanigong quarantine clearance. Kaya mayo nga ini dahil nag-agi sa sanitasyon, dahil nga nag-agi sa examen kung bagay ko ining kung iniligtas man ang ng kakanon. O sa sarong banda niya ko okay man nagmamakulog man. Nagmamakulog.
Anong pagmakulog na yan? Sagin-sagin o rason sana? Garo ba ko man na pagmakulog? Lamok ay may O sige daw. Kung talagang nagmamakulog sinda, kunta na, di na duman sa quarantine area, pina-examine. Dahil nanguna pinagtalbong, ipina-examine. Tanganin kung mahiling na mayo manin huma sa kaligtasan kan sa tuyang namamanuan, ipanao. I-distribute duman lalo sa mga nagtitiruos na komunidad. Makapagpasalamat lamang amak-amakon mong intirong nagpiripit sa kagutuman, matawang ka man lamang nin sarong alimbawa 2 kilong patatas, 1 kilong sibuyas, 1 kilong repolyo, 1 kilong carrots, 1 kilong kamatis, o didakula ng tabang sa kabuhayan, tabang at mga tugang hapin sa kagutuman. Bako daw. O ngunyan, mga tugang, dapat ipina-examine ninda at ipinanauna sa duman sa mga nagtitiros na komunidad. O anhapot ko naman, ano may nanutaran man lamang sinda na nagkakankad to mga smuggled na mga agricultural products, may nanutaran man lamang sinda na may nagadan na hilo. Ito mga tugang da ito nag-agi sa quarantine, sigurado. Pero binakalkan mga namamawa na Pilipino, alagad nanutaran ninda na igwang nagada, igwang nagkahilang sa pagkakankat to mga smuggled na produktong ipinat. Ay, abaan na. Sigurado nga tugang, itong mga nakaruluwas na ito sa merkado, daiman ito na examine. Mga puslit nga ni. Daiman araman ka ito, mayong determinasyon kung ligtas ka kanon. Ninulit ay smuggled nga ni. Pero pinabayaan ninda mga tugang na maipabalik sumukan mga nagbabarakal na makababayan ta. Anhapon resulta kay itong mga nagkarakan kan mga smuggled na produkto na nakaluwas sa merkado na tinugutan ninda na makaluwas. May nagadan? May nagkahilang? Pagkatapos mga tugang sa sambiton ang rason, kaya nga nga di ay pinanao, tada nag-agi sa kwarantina, dahil ngayon na-examine, bubuan. Yan mga tugang ang mga kapalpakan. Masabi sa nang naghihiro sinda. Pero sa unggoy, sa kabalang na, sa kabalang na gawi-gawi, pagparaambugan kita, bagal sa daitaman inaabot kan sa tuyang isip, baka ang mga tugang sabi pag una kan mga taong sinda sa na madudunong, naaabot man kan isip, naaabot man kan isip kan mga kababayan po niya to, ang sendang paggigirubo, nakukuaman ang palasalasa kan sendang mga panluloko. Iba naman. Ini man mga tugang na si Speaker Martin Romualdez na pinsan ni BBM. Amakon mo na makataram sana sa media, may paskil sana ang pangaran. Amakon mo nagsabi, may na-receive ngayon akong report, impormasyon, na igwa ngayon nag-uhording ng sibuyas, itong nagtatago kan produktong sibuyas. Kaya ngayon nagmamahal ang presyo kani. Obo, yan Ano ini nakaturog? Ngunyan pa nagsasabi mga tuga. halina mga kaibigan. Siya ang speaker. Ngunyan pa sa nanagi mata, naigo pa lang yan ako.
si Speaker Romualdez, ang sayang mga intelligence group, ang sayang intelligence men, riribayan na tabi niya, tamaluyang magkahalap ng impormasyon. Ninulit kulo. Panos na. Yus bakit? Maano? Bakuna. Kaya pala nga naglalangkawan. Igo pala nga naghurding. Igo pala nga nagtatago ng mga kuyan. Bakal sabihin pa, ay igo pala nga smuggler. Ay abaana. Yan ang ini siguro ini outside of the world. Sa luwas garo kan planeta. Gunyang pa na nagimata mga tugang. Igo pa agri-products. Kaya nagmamahal ang presyo kan mga ini sa merkado. Uy, abaana. Ngunyan pa sa nanapapagmata. Ay ano nang mga kuyanta ini, mga tao sa gobyerno. Kaya dahil nag-uuswag ang Pilipinas. Tapasibog mga to na impormasyon na nakukuaninda. Uy, abaan naman ini. Maray ka ni kung arahan sa tapik-tapik ang aning magimata. Uy, abaan. Bayan na mga toga. Sa paagi kayan kita po dikit-dikit na nagpapaaram. Pangaran po ka sa tuyong kairibanan. Salado Teknika, Engineer Sabi na Obra, Engineer James Oco, sa Kumpas kan Baton ni Chief Engineer Abilin Dontoralio, saan man dyan si Bert Cabrillas, asin Jimmy Gualson, sa admin yaon po si Miss Kayla, asin si Sir Joey. Ako man po ang sendong lingkod, manding nakarisaryon. Salamat po kan sendong pagantabaw, digdiyo sa satuyang programang ring kunada na pati. Pag-urulayon ta, Diyos maray na pagkabanggibo sa Indo.